langhin MSC consensi ke parlopon angkang jaipong pathu klamalong APHLC atum kangdang mai kang nipon Nizang Karbi Longri along ASDC Kens A lapen case A tum chilang pet pen si are room luchok si kati song asai kedeng pon then dekan party purpose cooperative lamps along annual general meeting ke paman pon Citi ni pai inquire troxy ada por pai Chris Chira citi ma por balom langhin MSC consensi ke parlo pont jaipong pathu klamalong all party hills leader conference ti heken APHLC ratchari atum kangdang mai ingipon Congress lahine party fan ke mo sarkar bielo APHLC atum claim kedam ke mesen ajok ASDC Congress lapen BJP ratchari atum claim bang pubang phiatum don phokebra pliatum mithang party OC APHLC phan ninga chithi lapen ningeng kang sam ke do jok APHLC long chip ogun tanglo lasu APHLC kangdang amai along Central Committee lamjai sarpu angtong intika thar Samson Teron Dipen Rongpi lapen langhin consensi APHLC amai phu sermon rongphar Huloni consensi APHLC amai phu Dhuniram timung lapen APHLC phan ninga chithi arat atum suri arat atum chitodun silabang so amai mesen pen pachun pon sita chikojon throk dam jilo ningkan sita dam jilo lakena itum ningarlo anu tinda chepon kainon hala bang so kes ka chetan lo ke nilitum jai pong pen seta me sikai si hindi ke cherak dun long lo kuning chemperong lo thei de long le tama nili putang lapen ke khok kari pubage nang li kinang jeson nali kinang jeson nang li mangchot sida ke MSC kilik judet roy firstami APHLC tum non malom ani wangsi kangdang mai kang nipon mate APHLC phan ninga theke do ajok rat atum pen ani wangsi nets paok dun lasi la sopen langdam liputang te APHLC atum ke rem kali ki hayang thekan son si thekpon longlo busi lamjai sarpo angtong tiga tharpen ningje pon APHLC kangdang mai na pencerok tok mai beto ponno asila bangso mai long ong dung rat ke bidak cetong teklong to beta pen la bangso mai long amu het non to bom lang jala dar ni tum teklong bangke don poke brapi so se abang ko bang ti tum bangke APHLC song ko ja ko la bangke ni tum teklong bang la do APHLC non ke teklong bangke election jut ko pen ta me dak ni tum song non ngache pa optun la pen ja ko ngache don bangke ton pin la ani bang athak do dak ani bang si ja ko la si dak ke klar dak na bang la hello ja ko bat bom pul tang la ke hayang tek ja ko bat bom pul tang la ke hayang tek la si so Karbi so tum la pen tribal so tum ke do an Karbi lo ke do an bangke no ne phang ke bang ji ke APHLC song ke Karbi lo Thomas Council ke la ke chari bek ko pule la bangke ning ke ko chok te sarpini bangkan si na chepa okdun lo muhe ni than pon lo non mai ju chela amu ke thenglong an bangke don poke da pi so se ara bangke da ke se song long ke na chepa okdun te ko pipia song pen si na chepa okdun lo da ka bangke ong dung bangke BJP song pen si dang lo la pen aja Kongres ben la pen ka prega song pen si dak APHLC song si chepa okdun la si dak la na chepa okdun tum an bangke ni tum kaya song jab pi si tum ningat long pen ke hokpon ke hokpon te bang la hello BJP song long ke mas joining ponji pulutang te bas pening tum tam nang lang tangka maha bu hajira son pinang lang paidan nang lapon ke di kita dak ni tum song long bang ke la lo kan do ke beta aniya klong ben si ke bang ni thang adet long ri phang ting hon thekji meni bu si dak ke bang tapi kita tang ani anang tum BJP song long la pen kape song ke do ko the bang ke la ke APHLC to ke bang kupi lo pu sini ba lapsi Karbi yang long aro akhi ke do an kupi ma ke do an ke la ke inglong so to apan an si pi chot nang ko la pen hong pen ke bang ke chi ke an ke la ka pi ke tang lu ni si APHLC ke bang kunon ratu ni lo la si ke bang ke la ke chi ke pin lo la hello inte sara lang lok so long ke do adai ka bi pins inut sangpi murim rong bi pi aphan dok mukak osi pen areng huki pasu puthak sami ahiring tang rak pen che song ponji pusi lamjai sarpu angtong hitika tharpen pherangke thingnu ningje pon news report sarhon ingji phuluni Karbi Longri Abirta lang lok so long nama puthak bang ke la hello nili dak hala ke so der areng so der bang ki mariam rong pipi ake hai pi lang linon dak tipu medical college long si lang li se chelang ko alang li pen li 1 kilong lo alang li nga than la pu hello dak
dong muka no pada dog muka dak police station along alang di cuma pan penan so pandak bandet no ala kolita pinut handang panep cek ko joine kedi la sialang teman hang dat no kupini doubt pen kupini kitin dan si ke hang la si inquiry mate karju watar li pan si hang lo jong lo sita dak hang bela bangke hangang theka le pin si non ke la moriam ro pipi ke hai pi pan ke sap ke chok ke theng apa dam tholo non ke facebook no takadok betana ke arjan ke theglong replo ke chok ke theng ahir tan pik la pen alang ni nang thara teng purutang te ukilo hala moriam ro pipi pan sap bomahut inura polis bang di pudun bang la puhelo api ari plot edra arengang se lengtale saboy pusi la pen ajha polis to mangke hala api kokta bung lang lo pusi la si la bangke da kar biang lo ka di soar lo tum han kilang rem kilang sit lo pot la ka che songa bangke la ke ing ton lo kar biang lo rat la Give and take policy abuthak Chikroi Dunetik Karbi Longri Leka Prek State District Atumhan Masavets Tambe Pilong Le Pupen Chithini Pa Enkoya Troxier ni Nizang Karbi Anglong Hamren Lang Hempialong ASDC KSA Lapen Kensi Atum Chingrum Petsi Area Room Lu Toxic Song Asai Kedeng Pong Sitame Pinia Nebage Interstate Border Kali Eletama Interstate Border Kisundo Wasi Pinia Nelo Tolo Barso Adu Hoy Kadoi Kandani in Pen Nikang Sam Kadom Pido Labang Suki Song Pon Amai along Abarim CM Johnson Bay Searching England Lapen KSA along Klembang Pubang Piatumta Chetong Dun Ninkan suri hinira inkoy ninkan pensi thela Assam government pen Meghalaya government atu jasama give and take alam pen Karbi Anglong le Meghalaya pan ki PG abidi alang litum claim lo sala ninkan suri hinira inkoy ninkan pen masini litum labang so give and take mate Karbi Anglong le Meghalaya pan pilong le pe kache song nang pangcheng dun lo si tuning ninkan suri hinira inkoy rai se ninkan tan litum along la so give and take pan ki kroi kri labang so kache song litum claim lo lapen kapang cheng si dak pinilang hempielong si tuning 2021 ninkan September tarik clear ni sinitum kache song pang cheng lo lapen litum la ana ninkan che song der phis tami Assam government mate Meghalaya government tu labang so give and take a policy abang ka withdrawji alam thela tum nanta paklangkli la si non bang ka withdrawji kali pining ninkan 2022 ninkan agosto cheklo tarin koira hini bangke hine state chief minister rum da chingwai thusi je non bang labang so give and take a policy bang ka final jang deng sela tum dam bom lo as regional committee sub committee pe ne seng pen la tum survey ka pa claim la hai arong ko anduma ko bipia khema la hai ka pang cheng jelam selang tum bang chingwai thulo la litum ASDC KSA KNC hin pen ke litum ke klar dak lo je 1951 ninkan 13 April ar ni litum district boundary adu hoy ni tum chilong tang lo halo so teng do thipnang po number 1 number hini banki 1951 pen a hit sita me boundary bata hini thik thuat lo isi banke 1969 ninkan Khasi la pen ke Jaintia Hills District upon Autonomous State kipia hut sitame halabang so 1951 ninkan ka pathir tang aduya hoisi thir thiblo la pen ingdeng ke thoma bangke 1971 Meghalaya phan separate state kipia hut pusita halaso 1951 ninkan 13 April ar ni ka pathir tang adui a hoisi pathir thip khangjang lo pulutang te pini non Himonto Biswa Sarma la pen Conrad sang mama de jaseme BJP ka chari a government atum la bangso give and take alam theke van ke la ke angkur ka velam lo la ke alang tum la dak ni hang ni rep hawar along ke do inglong asu mate la so khei barim tumang bong kapache hondi kapache lang selet kapachar boji abidi lang no phansi ke claim bu sunil tum hin pen la bang ke jongpon la sinili tum hin pen comment tu neta sarkar atum ka bori la bang so bidi lang no phani tum kroi dunde la pen ke Karbi Anglong le ke Meghalaya phanta pilong le lo akaprek state phanta pilong lo kaprek district phanta pilong le lo ke klar da kalam lo ingnek me melam lo long le asu ke wang pu ke chethan the la pen bang ke la bang solam thi ke tuliram rong hang bang Jasemet Karbi Anglong a Purkimo Kachini Nejok, Karbi Anglong a boundary Kachini Nejok, Sila Solama can you tap the Labanke? Policy la non Meghalaya government la pen Assam government Assam a chief minister la pen Meghalaya chief minister mong la bangso give and take mane kipinang ji la pen alang tulong ke wan nang ji pu la bangso policy ke wan pensi je ilitung West Karbi Anglong block 1 block 2 along le Penangan ala border area malom along lebang ke Meghalaya phansi pinang pu
pubangke nilitum command tu ne busame ASDC KSA KNC ke command tu ne busame chekroi jun thek the lapen labangso aduye hoi jongsi Karbi Longri Abirta Sujeng Bajira Longri Same Meghalaya Pandam Joy Pununtum Airset Prungset Nilitum Jesongji Lapen non nilitum labangso kacesongo bangke kedam tang citi tarik ingkora hini nilitum umla perlong cesonglo lapen tarik ingkora pli bangke nilitum mukoilum long cesonglo lapen pini ladak tarik ingkora roksie bangke nilitum dak pusame ingtang kring pen nilitum je Meghalaya government lapen Assam government upo chief minister sama nilitum dak pen pin rem lo condemn lo lapen jaseme pet ladak Karbiang long a council along kangni from atum dak MEC pen chenglok EM lapen CM MLA do dak lapen MP alang li busame pinye alang anghu ching pudun hae e thet nang jitu na he bangke ning duklo lasike wang jilangani abangke nilitum labangso give and take policy bangke chibidro serak nji la Himonto Biswa Sarma lapen Meghalaya minister Congress sangma alang tung labangso give and take policy ke mana bangke nitum komantune chikrai dekhe labangke unti ke prapen labangso por bangke chibidro wek nji chibidro ditik bangke nitum kache song main tonte lapen labangso kache song bangke jongsi kache song long jongsi ka siksa ka torado ko Karbi long adui hoi alam maputhak suluk sidak to kokli putangte Assam chief minister Lapent KSCC kacari CM Dr. Turam Ronghang pensi adai chen nang jibusi alang ditumpen jongpon Lapen jongsi la suola maputhak pen pang samtek thei pelongte KSCC kacari pona bangphu CM Dr. Turam Ronghang semi arpupen suntungoi pusi KSC Ramsing Tokpi pen pachini pon News report Raikombe Hamren Karbi Longri Abirta pulote lake avia phik jongsi bunangkok pen niltum kupini akisung dokok pulote lake dak Karbi Long Autonomous Council CM lapen jaseme pet dak bisnong LSC MLA Rupsing teron ka habsame alang lisi dak West Karbi Long bangke adu habsame alang lisi dak ke alang liti bokher banglo lasi alang litum arpu cicini nedar alang litum alang litum labangso nilitum kache song olong yosi ke sung ke photo kok blote nilitum nalitum si adai bang ci en vek nji dak Rupsing teron bisnong LSC MLA lapen CM lapen MP Horen Singh be lapen Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma lapen esonala mangke ki pukang tu mangalalo nangli tum kedam tang MP Kolganji MAC consensus ke parlo pondendakhat multi-purpose cooperative lamps along chithi ni pa encourage troxiar ni ninkan isek amai pi pamanpon ar logote district mobilization boli kote banking goti to banking system e hobo sarara paisa joma thako withdraw koribo pare aru apnaloke share that money kini ase hina apnaloke dharu dibo paribo amar default branch labangso amai along aliha manpent observer Yuvre Thousands Abarim EM Kangbura Tokbi Dendakhat lem a chairman Chandra Singh Terang Konchun bang Bijoy Tisu BOB a members lapen cell holders atum chetongdun News report Waisong Terang Dogmukak Karbi Longri Abirta Cell member junto list la so list bang kedowek kanone lapen te aprang 1975 pen si established hala sut pen gaselam na so a member to ma shareholder to ma 50% ge non avedet lo actually theklam lasi nele to non problem la so bang kedowek bang futuman pipon ko lapen te la kavi to ma an bang ge mane asumar lo mane do gudi pipon ko lapen te none jong la start up ko deposit mobilization jong si nili tum da claim pen rara tum nang cherap dun pen jong si pangcheng pon long pulote labang ke kaching thul cheng abar cycle helu je deposit mobilization mane ili tum bank ason mane tangka da chithap long po tangka da julai long po jula puson abar cycle lasi nam man geli tum chilang nam pulote akapre abar cycle ching thur abar cycle ke claim ni bang ke lalo je deposit mobilization isilo lapende belek abar sai bukan nang than kan dukan di pasaili tumlong katora som dupi ini tum dukan kat kacubida mana sekai sini parun penang la tasik sakpik tasi ini long bangke lahai pri ne kam bangala lo je bele abar sai bangke non matke china contact khila sitame deposit mobilization ke claim han bangke la non ini agent judlo la si non niligi company da ko singwai tu internal apna kimi konthuma ponthu internal auditor bahini pongo indra mane bangke Rupsing Pro